Федерацин наркотӗрӗслев службин Чӑваш Енри управленийӗ кашни ҫулах темиҫе теҫетке килограмм наркотик тӗп тӑвать. Паян та полицейскисем туртса илнӗ 8 килограмм наркӑмӑша ҫунтарса ячӗҫ. Хура пасартан сутса темиҫе миллион тенкӗлӗх тупӑш тума пултарнӑ. Саккунсӑр ҫаврӑнӑшран туртса илнӗ ҫакӑн чухлӗ наркӑмӑш миҫе ҫын пурнӑҫне сиен кӳме пултарни пирки шутлама та хӑрушӑ. Кунашкал акцисене Федерацин наркотӗрӗслев службин Чӑваш Енри управленийӗ туртса илнӗ наркотик пухӑнса пынӑҫемӗн ҫулталӑкне пӗрре-иккӗ ирттерет. Пысӑк тӗрӗслевсем хыҫҫӑн чылай ҫынна саккуна пӑснӑшӑн айӑплама, килограмӗ-килограмӗпе наркӑмӑшлӑ хутӑшсем пӗтерме пултарнӑ. Анчах та полици ӗҫченӗсем палӑртнӑ тӑрӑх, наркотиксен тӗсӗ те, преступлени схемисем те ҫултан-ҫул улшӑнса пыраҫҫӗ. Рейдсем вӑхӑтӗнче туртса илнӗ наркотика саккунпа килӗшӳллӗн пӗтермелле. Анчах ҫакна ҫирӗп йӗркепе тумалла. Наркотӗрӗслев служби ятарлӑ комиссипе, хуралпа мӗнпур наркотике тиесе тухать. Чи ансат мел – ҫулӑма пӑрахса ҫунтарса яни. Ӑна валли Шупашкарта ятарлӑ кӑмака та пур. Кӑмакари градус пысӑк пулнӑран наркӑмӑш тӗппипех ҫунса каять. Кунта наркотиксемсӗр пуҫне ытти сиен кӳрекен хатӗрсем те пур. Ҫак хутаҫсенче акӑ наркомансем усӑ курнӑ шприцсем. Вӗсем тӗрлӗ чир-чӗр ӗрчетме пултараҫҫӗ. Ҫавӑнпа вӗсене тӗп тумалла. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Антон Вовк.